Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv Yeej Nlau yuav rov qab los nthuav peb Hmoob li kev li kev cai dab qhuas pam tuag txuas ntxiv thiab. Nyob rau daim video tas los lawm kuv twb hais txog feem xyuam hauj lwm ntawm tus tub qhuab ke txiv qeej thiab kav xwm txoj hauj lwm. Yog li ntawd tseem tshuav ntau ntau tus tub qav tub num txoj hauj lwm kuv yuav tau piav rau nej tau mloog txuas ntxiv. Xws li thawj nqe ntawm no kuv yuav los piav txog txiv thwv los yog tshwj kab txoj hauj lwm. Ob tug txiv thwv yog ob tug tshwj kab li noj li haus rau cov neeg tuaj ua hauj lwm thiab cov neeg tuaj nyob hauv lub ntees tuag no. Nkawd cov hauj lwm mas muaj li no: tua tsiaj thiab tseev cov tsiaj uas luag niaj hnub tua rau tus tuag los yog tuaj ua lwm yam nyob hauv lub ntees tuag, haus nqaij haus zaub thiab rau mov rau cov neeg tuaj nyob hauv lub ntees tuag tau noj nyob hauv txhua txhua pluas mov thaum nyob hauv lub caij pam tuag. Txij li hnub tuag mus txog rau hnub muab tus tuag sam sab kiag, ib hnub yuav tsum npaj peb pluag mov noj xws li tshais, noj su thiab noj hmo. Yog muaj hauv qhua hu mas ob tug kav xwm tseem yuav txib mus hu ib hauv qhua tuaj hlub tus tuag thiab. Npaj rooj npaj tog rau tej yam yuav ua ib qho txheej txheem dab tsi tej, xyuas raws li kav xwm yuav txib ua. Txog hmo hais txiv xaiv mas tshwj kab kuj raug nrog zaum saum lub rooj hais xim, ua tub txib ce cawv thiab nrog luag txheeb tus tuag tej kev iab kev khwv. Raws li cov feem xyuam hauj lwm tau piav tas los no thiab lwm yam hauj lwm ntxiv mas muaj ntau, tab sis mas nco ntsoov mloog kav xwm lus raws li kav xwm txib hauj lwm rau ob tug tshwj kab ua. Txuas ntxiv no mus kuv ho yuav piav txog siv thawj los yog tub kwv dej txoj hauj lwm. Ob tug siv thawj yog ob tug tub kwv dej, nkawd yog ob tug tub nqa dej rau cov ua zaub ua mov noj, kom lawv tau dej siv ntxuav ub ntxuav no, thiab kom cov neeg nyob hauv lub ntees tuag ntawd tau dej haus. Thaum xyom cuab thov tau ob tug siv thawj tuaj txog, kav xwm thiab xyom cuab muaj hauj lwm cob tas rau ob tug ces nkawd yuav tsum mus npaj nrhiav nkawd raj dej thoob dej mus kwv dej kom txaus sawv daws siv. Dua li txoj hauj lwm kwv dej no lawm, yog hais tias muaj tej yam hauj lwm dab tsi yuav sib pab mas kav xwm kuj yuav txib kom nkawd mus nrog ua thiab. Txuas ntxiv mus kuv ho yuav piav txog ob tug tub tshaj thawj los yog tub txiav taws txoj hauj lwm. Ob tug tub tshaj thawj no mas yog hais tias nyob rau sab yaj sab no mas ob tug tub txiav taws no yuav raug hauj lwm hnyav me ntsis. Yog tias nyob rau sab nram nroog lawm no ces ob tug tub txiav taws no kuj ho tsis tshua raug hauj lwm hnyav pes tsawg. Thaum xyom cuab thov tau ob tug tub tshaj thawj tuaj txog, es kav xwm thiab xyom cuab muab hauj lwm cob rau nkawd lawm ces nkawd yuav tsum mus nrhiav nkawd twj ua hauj lwm xws li taus txuas thiab khib kawm. Nkawd yuav tsum niaj hnub mus txiav cov taws qhuav nyob tom hav zoov los rau cov neeg ua zaub ua mov tau rauv. Yog lub caij ntuj no mas tseem yuav tsum txiav ib co taws rau cov neeg zov tuag ntawd tau rauv nte thiab. Yog muaj ntau tswv hauv qhua mas kav xwm tseem txib nkawd mus hu ib hauv qhua tuaj hlub tus tuag thiab. Dua li txoj hauj lwm txiav taws no lawm, yog hais tias muaj tej yam hauj lwm dab tsi yuav sib pab ua mas kav xwm kuj yuav txib kom nkawd mus nrog sib pab ua thiab. Txuas ntxiv mus kuv ho yuav piav txog niam fam txam los yog niam ua mov txoj hauj lwm. Niam fam txam yog ob tug niam ua mov, luag yuav xaiv ob tug hluas nkauj los yog ob tug poj nrauj poj ntsuam kom txawj ua zaub ua mov, tuaj ua ob tug niam ua mov rau cov neeg nyob hauv lub ntees tuag ntawd noj. Thaum xyom cuab thov tau ob tug niam ua mov tuaj txog, Es Kav Xwm thiab Xyom Cuab muab hauj lwm cob rau nkawd lawm, ces nkawd yuav tsum mus nrhiav Lauj Kaub thiab nrhiav Tsu. Nkawd yuav tsum ua mov kom txaus rau cov neeg tuaj nyob hauv lub ntees tuag ntawd noj nyob hauv lub caij pam tuag, xws li noj tshais, noj su thiab noj hmo. Raws li txoj hauj lwm ua mov no lawm, Kav Xwm kuj kom nkawd mus pab ob tug niam dej zeb tuav cos thiab pab tshwj kab ua yam puav hauj lwm thaum muaj neeg coob coob es lawv ua tsis yeej thiab. Txuas ntxiv no mus kuv yuav hais txog Kav Diav txoj hauj lwm. Tus Kav Diav yog tus tub npaj tais npaj diav rau sawv daws noj mov nyob hauv lub ntees tuag. Kev cai mas luag tsuas thov ib tug tub hluas tuaj ua xwb. Tus Kav Diav yog tus mus qiv tais qiv diav, npaj tais npaj diav thaum yuav rau mov noj. Thaum sawv daws noj mov tas, nws ho yuav pab ob tug tshwj kab ntsaig mov, ces nws coj cov tais diav mus ntxuav kom huv si tseg. Thaum lub caij luag tab tom noj mov, nws kuj yog ib tug tub kav dev thiab, yuav tsis pub dev los chaws hauv tej qab rooj, pab xyuas tej zaub tej mov tej nqaij kom dev lossis miv tsis txhob noj, thiab pab nrog txhab zaub txhab mov tej. Raws li txoj hauj lwm kav diav thiab kav dev no lawm, yog hais tias muaj tej yam hauj lwm dab tsi yuav sib pab ua, mas Kav Xwm kuj yuav txib kom nws mus nrog lawv ua thiab. Txuas ntxiv mus kuv yuav hais txog ywj kab txoj hauj lwm. Ywj kab txoj hauj lwm mas yog muab piav li txheej thaum ub mas kuj yog ib txoj hauj lwm hnyav kawg kiag thiab. Tiam sis nyob rau peb txheej niam no muaj hlawv taws xob siv lawm ces ywj kab txoj hauj lwm kuj sib me ntsis lawm. Thaum Xyom Cuab thov tau tus ywj kab tuaj txog, es Kav Xwm thiab Xyom Cuab muab hauj lwm cob rau nws lawm ces nws yuav tsum mus nrhiav thiab ua cov hauj lwm raws li no. Yog tias hmo ntuj, nws yuav tsum mus taws teeb rau tus tuag, thiab taws teeb rau tej qhov chaw uas ua hauj lwm, taws teeb rau lub tsev kom pom kev lam lug tas mus li. Tej yam yuav coj los siv kom pom kev rau lub tsev tuag, mas nws yuav tsum mus nug Kav Xwm. Ces Kav Xwm mam li mus hais rau Xyom Cuab nrhiav rau nws, los puas Xyom Cuab mam li qhia rau nws mus nrhiav. Dua li txoj hauj lwm taws teeb no lawm, yog hais tias muaj tej yam hauj lwm dab tsi yuav sib pab ua, mas Kav Xwm kuj yuav txib kom mus nrog lawv sib pab ua thiab. Txuas ntxiv mus kuv yuav hais txog niam diaj zeb tuav cos txoj hauj lwm. Lawv yuav xaiv ob tug hluas nkauj loj los yog poj nrauj poj ntsuam muaj zog tuaj ua ob tug niam diaj zeb tuav cos. Nkawd txoj hauj lwm mas muaj li no. Yog hais tias cov Hmoob nyob rau lub teb chaws tshaib plab tsis muaj mov nplej, noj mov pob kws xwb no ces nkawd yuav mus dhas pob kws coj mus xuas zeb zom kom tau ib co hmoov kws. Thaum nkawd coj mus zom tau, tshau tau zoo zoo lawm, mas nkawd yuav coj los cob rau ob tug niam fam txam ua mov rau cov neeg nyob hauv lub tsev tuag tau noj. Yog hais tias cov Hmoob nyob rau lub teb chaws noj mov nplej no ces nkawd yuav yawm nplej mus tuav ua txhuv lossis coj mus zom tom cov tshuab zom txhuv. Thaum tuav cov txhuv tau lawm, mas nkawd yuav coj mus cob rau ob tug niam fam txam ua mov rau cov neeg nyob hauv lub tsev tuag ntawd tau noj. Yog hais tias muaj mov nplej thiab mov kws tib si los nkawd yuav tsum npaj ob yam tib si raws li piav saum toj no. Tej nplej uas nkawd yuav coj mus tuav thiab coj mus zom, los yog cov pob kws yuav coj mus zom, mas kav xwm yuav qhia los puas sis yog xyom cuab yuav qhia rau nkawd. Yog thaum tsis muaj los puas muaj tsis txaus, mas nkawd yuav tsum hais rau kav xwm, Ces Kab Xwm mam li hais rau Xyam Cuab nrhiav rau nkawd. Dua li txoj hauj lwm zom zeb tuav co no lawm, Kab Xwm kuj ho yuav txib nkawd pab ob tug tshwj kab thiab niam ua mov me ntsis rau thaum lub caij muaj neeg coob es lawv ua tsis yeej. Txuas ntxiv mus kuv yuav hais txog txiv txiag txoj hauj lwm. Txiv txiag yog ob tug txiv hleb txiv ntoo uas ua lub hleb yuav npaj zwm tus tuag rau hauv qhov ntxa. Lawv yuav xaiv ob tug txiv neej kom txawj thiab muaj zog khov kho tuaj ua txiv txiag. Yog ib tug me nyuam yaus tuag xwb mas lawv thov ib tug txiv txiag xwb los tau lawm. Thaum thov tau ob tug txiv txiag tuaj txog es Kav Xwm thiab Xyam Cuab muaj hauj lwm cob rau nkawd, ces nkawd yuav tsum pib nkawd txoj hauj lwm mus kiag. Ob tug txiv txiag txoj hauj lwm mas muaj xws li no. Yog hais tias nyob rau sab yaj sab mas ob tug txiv txiag txoj hauj lwm mas kuj hnyav thiab. Ho yog cov Xyam Cuab twb ho npaj tau lub hleb rau tus tuag lawm mas ob tug txiv txiag qhov hauj lwm kuj sib thiab. Ob tug txiv txiag yog ob tug tuaj pab Xyam Cuab ua thawj mus nrhiav ntoo ua hleb yuav zwm tus tuag. Nkawd yuav tsum npaj nrhiav nkawd cov cuab yeej xws li taus, piab, txuas thiab kaw ntoo kom zuag plias rau hnub yuav mus ua ntoo. Yog tias muaj ntau tswm hauv qhua yuav mus hu, mas Kav Xwm yuav txib nkawd mus hu ib hauv qhua tuaj hlub tus tuag thiab. Txog hmo hais xim xaiv, nkawd kuj raug los zaum rooj hais xim nrog txheeb nrog xyuas tus tuag tej kev iab kev khwv. Txuas ntxiv mus kuv yuav hais txog cuab tsav txoj hauj lwm. Cuab tsav yog tus laig dab niaj hnub rau tus tuag. Xyom Cuab thov ib tug kwv tij txheeb ze tuaj ua tus laig dab. Tus cuab tsav mas lawv yuav xaiv ib tug kom paub qab hau thiab paub dab qhuas me ntsis. Cuab tsav txoj hauj lwm mas muaj xws li no: nws yog tus coj txoj kev dab kev qhuas thaum pam tus tuag. Nws ua tus thawj tam Xyom Cuab, nrog Xyom Cuab sib tuav xam txog txhua yam kab ke thiab dab qhuas rau tus tuag, kom txhob ua yuam kev tsam txhaum lawv caj ces dab qhuas. Ua tus txais cov txiaj ntsim uas luag coj tuaj pab rau txoj kev ua dab ua qhuas thiab coj tuaj rau tus tuag. Nws yuav ua tus txais coj mus laig rau tus tuag thiab mus ua luag tsaug nrog Xyom Cuab nco luag tshav ntuj. Nws yog tus ntawg tej yam yuav muab cob rau tus tuag, xws li ntawg tsiaj cob rau tus tuag, ntawg rog, ntawg tshais, ntawg su, thiab ntawg hmo. Thiab thaum muaj tej yam, tej tus coj tuaj pab tej yam khaub ncaws, tsiaj txhu, dej cawm, xyab ntawv tej tuaj rau tus tuag, mas cuab tsav yuav ua tus coj mus laig cob rau tus tuag. Tsis tas li ntawd, cuab tsav yuav tsum rog ua ib hauv qhua tuaj hlub tus tuag. Yog hais tias muaj nyuj twm tua rau hnub tswm tshav, mas cuab tsav kuj yog ib thawj hauv qhua txooj ntaus nyuj kiag. Txog hmo hais txiv xaiv mas cuab tsav yog tus ua thawj zaum ntawm lub rooj hais xim. Nws ua tus txheeb tas txhua yam ntawm tus tuag tej kev iab kev khwv. Txuas ntxiv mus kuv yuav hais txog hau rog txoj hauj lwm. Cov Hmoob tsa rog mas lawv yuav tsum thov ib tug txiv neej tuaj ua hau rog, tsa rog ntaus mab ntaus suav pab tus tuag. Xyom Cuab thov tau tub hau rog tuaj txog, Kav Xwm thiab Xyom Cuab muaj hauj lwm cob tas rau nws, mas nws yuav tsum pib npaj nws cov hauj lwm xws li no: npaj txua ib daim ntaj xyoob dav li ob ham peb nti, ntev li ob dos, muab thais ob tog, ces muab ib txoj hlua khi rau ob tog kom zoo coj mus khuam tau yooj yim. Muab ib daim ntaub dub dav li ob dos thiab ntev li ib tshim coj los quav ua ob fab cuam rau daim ntaj xyoob ntawd. Thaum ua tau, ces muab coj mus khuam rau ntawm tus tuag tog taw nees. Daim ntawd luag hu ua daim txhib ntag los yog daim chij rog. Npaj ib yag raj xyoob luaj li caj npab, ntev li ob dos tej, yog ua lub raj kub twg tshuab thaum tsa rog ncig tsev. Lub raj xyoob no luag hu ua lub raj kub twg tshuab txhib tub rog. Rab hneev mas tus qhuab ke yeej npaj tau thaum lawv qhuab ke lawm, ces tus hauv rog cia li kav xyeem rab ntawd kiag xwb. Niaj hnub tus hauv rog yuav nqa rab hneev, daim chij rog thiab lub raj kub twg, tshuab lub raj kub twg nrog tus txiv qeej ntaus rog ncig tsev. Nws txoj hauj lwm yog ua thaum muaj ib qho kab ke tseem ceeb yuav ua nyob hauv lub caij pam tuag, xws li thaum yuav tsa neeg, yuav cob tsiag, yuav noj tshais, yuav noj su, yuav noj hmo, yuav tawm nra, los yog yuav sawv kev. Cov txheej txheem no kuv mam li piav rau lwm daim video rau nej tau mloog thiab. Yog tias muaj ntau tswv hauv qhua yuav hu, mas kav xwm kuj yuav txib nws mus hu ib hauv qhua tuaj hlub tus tuag thiab. Dua li txoj hauj lwm tsa rog no lawm, yog kav xwm ho txib nws mus nrog luag ua lwm yam hauj lwm nrog cov tub hauj lwm ua tsis yeej, mas nws yuav tsum mus nrog luag ua thiab. Txuas ntxiv mus kuv yuav hais txog tsav phom txoj hauj lwm. Tsav phom yog tus tub tua phom. Luag thov ib tug tub hluas kom txawj tua phom tuaj tsav phom. Thaum xyom cuab los yog kav xwm thov tau nws thiab muab hauj lwm cob rau nws tas, nws yuav nyob rawv hauv lub tsev tuag tos mloog ntsoov tus kav xwm nqua hu nws ua. Lub caij tua phom yog thaum yuav ua tej qhov kab ke tseem ceeb nyob hauv lub caij pam tuag xws li tua phom thaum tsa rog txhua txhua zaus. Nws yuav sawv ntawm tog tsev tua phom. Tub phom pauj hauv qhua, yog muaj tsawg tswm hauv qhua tuaj es lawv tua phom, mas nws yuav tua phom teb luag cov suab phom. Luag tua ib phom, mas nws yuav tsum tua pauj luag ob phom. Tua phom thaum kwv tus tuag coj mus tawm nra, tua phom thaum kwv tus tuag mus sam sab, tua thaum yuav sawv kev thiab tua kom mus yuav luag txog tom ntxa. Cov txheej txheem tua phom no mas kuv ho mam li piav rau lwm daim video rau nej tau mloog ntxiv. Dua li txoj hauj lwm tua phom no lawm, kav xwm ho yuav txib nws mus nrog luag ua lwm yam hauj lwm uas cov tub hauj lwm ua tsis yeej, nws yuav tsum mus nrog luag ua thiab. Txuas ntxiv mus, kuv ho yuav hais txog txiv nkauj txoj hauj lwm. Txiv nkauj yog ib tug neeg tseem ceeb nyob hauv lub ntees tuag. Yog ib lub ntees tuag loj, mas lawv yuav tsum thov ib tug txiv nkauj tuaj ua txiv nkauj nyob hauv lub ntees tuag ntawd. Tus txiv nkauj yuav nyob rawv hauv lub ntees tuag tos ntsoov lub caij thiab mloog ntsoov tus txiv qeej yuav hu nws los hu nkauj. Nws yuav hu nkauj nyob hauv txhua txhua lub caij thaum ua tej kab ke tshuab qeej tseem ceeb xws li thaum tshuab qeej tu siav, nws yuav hu zaj nkauj tu siav. Thaum tshuab qeej tsa nees los nws yuav hu zaj nkauj tsa nees. Thaum tshuab qeej cob tsiag los nws yuav hu zaj nkauj cob tsiag. Thaum tshuab qeej tshais los nws yuav hu zaj nkauj tshais. Thaum tshuab qeej su los nws yuav hu zaj nkauj su. Thaum tshuab qeej hmo los yuav hu zaj nkauj hmo. Thaum tshuab qeej hlawv ntawv los yuav hu zaj nkauj hlawv ntawv thiab. Thaum tshuab qeej tawm nra los yuav hu zaj nkauj tawm nra. Thaum tshuab qeej sawv kev los yuav hu zaj nkauj sawv kev thiab. Yog li cov txheej txheem zaj hu nkauj no mas kuv mam li ho piav rau nej mloog lwm daim video. Raws li kev cai tias mas luag tsuas thov ib tug txiv nkauj los ua tus thawj xwb. Yog tias muaj tej zaj uas tus txiv nkauj tsis txawj los yog cov nkauj lam xab lam hmo, nws tsis muaj cov nkauj hu txhua, mas nws yuav tsum tau mus thov lwm tus los hu zaj puav pab nws, los yog nws kom kav xwm mus thov lwm tus hu nkauj pab nws ntxiv. Txuas ntxiv mus kuv yuav hais txog xyom cuab txoj hauj lwm. Txij li hnub lawv niam lawv txiv tuag mus txog rau hnub coj mus faus, mas cov xyom cuab tsim tau nrog cov tub qav tub num ua hauj lwm txhij tog txhij peg xws li cov tub ncig. Vim lawv niam lawv txiv tuag, lawv muaj kev ntxhov siab, ces lawv thiaj li tso tas puas tsav yam qav num rau tus kav xwm ua tus coj noj coj ua tam xyom cuab. Kev dab kev qhua lawv yuav tso plhuav rau tus cuab tsav ua tus saib tus xyuas tag nrho. Xyom cuab cov hauj lwm muaj raws li no. Cov tub xyom cuab yuav tsum nyob rawv xyom pe lawv niam lawv txiv thaum cov tub ncig ua tej yam kab ke tseem ceeb rau tus tuag, xws li xyom thaum tus txiv nkauj thiab ob tug txiv qeej tshuab cov qeej kab ke, xyom hmo hais txiv xaiv. Cov ntxhais thiab cov nyab xyom cuab mas ib leeg yuav npaj ib rab ntxuam xyoob lawv yoov, tsis hais nruab hnub los hmo ntuj, lawv yuav sib hloov los zov rawv tus tuag kom tsis txhob pub yoov tsaws tau tus tuag. Cov xyom cuab yuav tsum nrhiav tej yam uas cov tub ncig yuav siv rau lub ntees, kom lawv tau ua lawv txoj hauj lwm mus zoo. Xyom cuab nrog kav xwm sab laj txog tej kab ke, tej hauj lwm, tej kev dab kev qhua, tej kev siv dej siv cawv, siv kev noj kev haus. Xyom cuab yuav fab peem kom muaj txhij txhua coj mus cob rau kav xwm, ces kav xwm yuav coj mus feeb rau tej feem xyuam tub ncig raws li xyom cuab muaj, kom cov tub qav tub num thiab tej kev neej kev tsav tsis txhob muaj kev tu siab rau xyom cuab. Yog muaj tej tus tuaj pab dag zog, pab txiaj ntsim los yog pab tshav ntuj, mas cov tub xyom cuab yuav mus nrog tus kav xwm cuab tsav thiab tus thawj coj ntawm cov xyom cuab mus ua luag tsaug nco luag tshav ntuj. Xyom cuab yuav quaj nyiav pauj cov tuaj saib tuaj xyuas tus tuag thaum lub caij uas luag tuaj txog, es luag tuaj hlub tuaj nyiav. Cov xyom cuab yuav tsum tau nrog luag sib pab nyiav. Tseem muaj ntau tsav ntau yam uas xyom cuab yuav tsum nrog saib xyuas kom tsis txhob ua txhaum dab qhuas thiab txhob ua kom luag kev neej kev tsav muaj kev tu siab. Li kuv tau hais tas los ntawd yog feem xyuam hauj lwm tag nrho cov tub qab tub num nyob hauv lub ntees tuag. Kuv Yeej Nlau muaj lus ua tsaug ntau ib tsoom mloog sawv daws. Thaum nej tau mloog tas lawm nej ho pab share, kuv cov video mus rau lwm tus kom tau nrog nej mloog nej hnov thiab tau nrog nej kawm thiab. Yog li ntawd, lwm daim video kuv yuav piav rau peb mloog tom ntej no yog kuv yuav hais txog tus qhuab ke yuav npaj tej yam qhuab ke yog muaj dab tsi, es kuv mam li piav rau lwm daim video rau peb tau mloog. Ua tsaug ntau.